O kya maũvoo ma oyu mĩtũkĩ nĩ kana ngavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang nĩweekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa ma isalũ na vala wathamĩĩw'a ngalĩko sya Kisumu na vala ũkũkũlw'a mokũlyo na ũsikatĩwa. Volisi malasimĩka ũtũmĩa nzeve ya kumya methoi nĩ kenda kũaany'a nguthu nene ya ene nthĩ na ĩla yĩnavika kĩsesenĩ kya volisi kya Kapsabet ĩatĩanĩte na ngavana ũsu. Maũvoo nĩmaweta kana volisi matũmĩa mwanya ũsu ũmũkwata ngavana Sang na kũmwĩkĩa ngalĩnĩ ĩngĩ, na ĩndĩ mathi nake ngalĩko sya Kisumu. Ngavana Sang vau mbeenĩ nĩ eĩ analeana na maũvoo ma kana nĩwĩkĩiwe mbĩnĩ nĩ maovisa ma isalũ kenda aandĩkĩthye livoti. Ngavana Sang nĩwongelile ũleana na ndeto sya kana nĩwĩvithĩte na kana nĩũkũmanthawa nĩ maovisa ma isalũ na volisi kwa kwananga mĩtĩ ya maianĩ mũũndanĩ ũmwe kũya kauntinĩ ya Nandi. Kwĩ ĩyoo, ve na livoti sya kana ngavana ũũ nĩ aneekĩwa mbĩnĩ. Ia makwakyanĩ aineenany'a na aandĩki ma maũvoo nĩwathingĩlĩĩla ala meakũmbĩte itheka sya silikalĩ o ũndũ ũmwe na sya ene nthĩ kauntinĩ yake no nginya makavikĩĩe na kũitũnga, aiweta kana vai mwene nthĩ eĩsa kwĩtĩkĩlw'a kũendeea na ũkũmba itheka kauntinĩ yake, aiweta nĩ ũkũtetea malĩ ya mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Mathi ũũ, wewe unakata chai. Wewe ulikuwa unataka nijenge Catholic juu ya chai? Haiwezekani kujenga Catholic juu ya chai. So, jana hakukuwa na any problem. Sikuwa nimepata warrant of arrest or summons. Nikasikia wengine wamepropagate, wanasema sijui nimeshikwa, niko wapi. Siku ya jana sikuwa na program ya kwenda anywhere. Nĩ taa wa mbaitũ. Tũendee na mbee tũitiana na isu nĩ kana syana itatũ nĩsyũoiwe kwa kũathwa na isasi ĩtina wa ũvithũkĩwa nĩ ĩthe wasyo kũya kauntinĩ ya Elgeyo Marakwet. Syana ii itatũ nĩsyũmĩiw'e ĩvithũkanĩ, kana syana ingĩ itatũ nĩsyũmĩiw'e ĩvithũkanĩ ya kĩsio kya Kapker. Volisi measya nĩmaendee na ũmanthana na ĩthe wa syana isu na ũla ũtolokile ĩtina wa ũtwaĩĩsya kĩko kĩu. Syana ii syũmĩiw'e, kana ila syũmĩiw'e iendee na ũnengwa ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mũnene wa volisi kĩsionĩ kya Elgeyo Marakwet ũmĩlonĩ wa sua Vincent Kitili easya ĩthe wa syana ii ta ũivithũkĩie na ĩvuti ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ kwa kĩla kĩkwĩsilĩlw'a ta eĩ anavikĩĩa ũvĩtũkana na mũka. Ĩkoani ĩla yĩthakĩtw'e kotinĩ yĩivenga athũkũmi kũtilawa kĩlungu kya 1.5 ĩũlũ wa ĩana kya mĩsaala kenda kũthi mũvangonĩ wa silikalĩ wa waki wa nyũmba ĩkethukĩĩw'a nĩ nzama ya asili atatũ ma makoani. Ũtwi ũũ wavikĩĩwe ĩtina wa mũsili wa makoani ũla ũkwĩthukĩĩasya ĩkoani yĩĩ Maureen Onyango wete ĩkoani yĩĩ yĩ na vata mũnene kwa ene nthĩ na yĩ na maũndũ maito ala maĩlĩte ĩthukĩĩw'a na kũtuwa nĩ mbee wa mũsili ũmwe wa makoani. Faili ya ĩkoani nĩyathakw'a kwĩ mũsili mũnene wa makoani David Maraga, na ũla ũkwĩkwatĩw'a ũseũvya nzama ya asili atatũ ma makoani kenda kũyĩthukĩĩsya na kumya ũtw'ĩo. Kwa atongoi me na mawoni ma maendeeo, nĩkyo kĩtumi ene nthĩ ma Kitui maemete ũtetheka na ũthwii ũla me naw'o wa mavia ma coal. Ngavana wa Kitui Kalũki Wangilu aineenea sokonĩ wa Ikanga nĩwasya ve na vata mũnene wa atongoi kũoany'a ilĩko ũndũ ene nthĩ matonya ũkwata maendeeo kumana na wĩnzi wa mavia ma coal na ala me kauntinĩ yake ya Kitui, aiweta kana we nĩwĩyumĩtye kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwatetheka ũndũ vaĩlĩte. Kwaka simiti, limestone. Ĩndĩ nĩnaleile kũka kũmakamamantha na ũĩ ũla wumĩte andũ ala mekaa science. Vaye twasya tũyanengwa kaawa, ĩndĩ vaa Yata, Yata yĩya yonthe, na Yata yĩ o vaa mũingo wenyu, nĩ via ĩthei, vaiĩ kĩndũ kĩngĩ. Na via yuyu, yu ekai nĩmũtavye nĩ kana mũmanye kĩla kyatumie tũtauma ũkyanĩ. Mũkyaina anaumie China, na ooka alika Kitui we mwene aimantha ĩvia ya kwaka valavala ĩno. Na athi kũyĩthĩa Yata, na ithyĩ tũtwĩe nayo, na aete mashini, ayĩkũna, na yĩu nĩ billions. Nesa ũkũlya kwakya, kwakya naamũka na hasira kabisa. Nakũlya mo matũĩvĩte mbesa syana ĩvia yu yitũ. Nathĩa ona maiĩvaa mekũna ĩvia yu maumĩtye mokete ya valavala. Ũnĩ nĩamũka namo. Inyu mweew'a nĩ na hasira mũikatatae kũkũlya nĩ hasira wake. Weethĩa meumya vaa kwitũ, nakwa yu nĩ ndela ĩnaamũkie mwandw'a gavana. Nĩ minista wa kĩw'ũ natiie namantha vaaye Thwake. Twoosa silanga ĩla nene ĩkwakwa Kenya, vai silanga ĩngĩ nene kwĩ ĩsu yĩkwakwa yuyu, yĩtawa Thwake Dam. Na yĩenda mavia asu tũũka ũkũna vaye Yatta, milioni 23 metric tons. Na ĩtũminie kwĩkĩa kĩla kitũ kĩkuni kya mavia kĩla kĩtawa ballast crusher. Kwoou ĩvia yu yitũ nĩyo yĩkũthi kwaka silanga ĩsu, na mbesa iyũka kũla tũĩ. Kwoou tũũ twĩambĩĩa ũtũmĩa mbesa sya syĩndũ ila sitũ. Ũsu nĩw'o kaawa witũ. Ĩvia yu ĩyo Ngai watũnengie, na nĩw'o kaawa witũ. Nthĩnĩ wa maũvoo angĩ nĩ kana imwe sya course ila isomethaw'a kĩmanyĩsyonĩ kya walimũ kya Kibwezi TTC nĩũwetwa kwĩthĩwa ite mbandĩkĩthye na nzama ya mĩtiani vaa Kenya. NEC. Amwe ma amanyĩw'a ala maneenanisye na kameme kaa nĩmaumbũlile kana course ila masomeete ya Social Work and Community Development ti mbandĩkĩthye nĩ mũvĩa wa NEC. Nĩmateta kwa ũthatu mwingĩ kana ũtongoi wa kĩmanyĩsyo kĩĩ yuyu wĩmasukumĩthya kwĩka mũtiani wa ĩsomo ya kompyuta na yĩla matasomete, o tondũ tũmanyĩthiw'e nĩ Maurice Mwongela wa Mativo. Social work, na meteelete kwĩka mũtiani woo kwambĩĩa mweinĩ wa mũonza mwakanĩ ũũ, nĩmethĩwa maumbũla kana ũtongoi wa kĩmanyĩsyo kĩkĩ ta ũendee na ũmalasimĩthya kwĩthĩwa mayĩka mũtiani wa kosi ya ĩsomo ya kombyũta, ĩla nĩ ya IT, na tiyo methĩĩtwe maisomea, vala makũlya mũvĩa wa kĩsomo kũlikĩlĩla katĩ na kwĩthĩwa ũimatetheesya. Amanyĩw'a aya ala methĩĩtwe maisomea kosi ya social work na meteelete kwĩka mũtiani woo wa mũthya mweinĩ wa mũonza mwakanĩ ũũ measya kana ũtongoi wa kĩmanyĩsyo kĩĩ ta wendie ũmalasimĩthya wĩthĩwe mayĩka mũtiani wa kosi ya kombyũta vatialĩte ĩlungu ya mwei ũmwe, mũtiani ũla matatonya kwĩka nũndũ mayĩthĩĩtwe maisomea ĩsomo ya kombyũta. Hata wengine walikuwa wanataka kutransfer, wenzetu hata si wa hapa. Amekatalia certificate ziko hapo. Hata kama umelipa fee yote, hata kama uko na OP. Na hii shida ya mtihani si eti imekaa kuregister mtihani si eti mara ya kwanza. Mwenzetu alikuwa hapa mwezi wa nne, alikuwa anafanya DTE, amesoma for 3 years. Friday, Monday ni rehearsal, anamwambia huko registered mtihani. Sasa hivi venye naongea kuna PT2 wawili hawaendi kufanya mtihani. Ni kama madam, ni kama ni mazoea yake ya kuchukua pesa. Ikakuja ikafika mahali tukaambiwa hatujarejistiwa hii kosi tunafanya ya social work and community development, tutafanya ICT ambayo hatukuwa tumesomea. Kwa hivyo tukakataa, tukasema hatutafanya. Sasa tunaomba usaidizi wenu. Tũineena na ovisaa mũnene wa mũvĩa wa kĩsomo nthĩnĩ wa sub-county ya Kibwezi, Kennedy Machora, nĩwĩthĩwa asya kana livoti ĩĩ nĩvikĩte ovisinĩ wake na nũtwaĩte ovisinĩ wa nzama ya maũndũ ma mũtiani wa NEC nĩ kana matambya ala maĩlĩte kwĩthĩwa mayoswa kwa sukulu ũũ. ICT haiwezekani kwa wakati huu kwa sababu hawezi kufanya ICT wakati hawajafundishwa na wamerekebishiwa hiyo ICT within one month. Sasa baada ya kuuliza Kenya National Exam Council iwapatie artisan course or craft, nimegundua tena kutakuweko na ugumu mwingine ya kwamba hata hiyo artisan ambao tunataka wafanye hawajasoma the courses. Kĩthito kitũ kũneena na director wa kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Kibwezi Teachers Training College kĩinasyaa matunda ĩtina wa kwĩthĩwa ate ũkwatĩkana kwa nzĩa ya simũ. Ngĩmũlekela na kyeni kya Taa wa Mbaitũ kuma Kibwezi, Makueni County, ninyie Morris Mwongela wa Mativo. Nĩ Taa wa Na tũithi na mbee nthĩnĩ wa mbatakani sya koti nĩ kana mwaitũ ũmwe nĩwasikatĩwa kotinĩ wa Makĩndũ na ĩvĩtyo ya ũmanyana kĩ-mwĩĩ kya vinya na kamwana ka myaka 16. Villary Akinyi anĩkĩwe mbĩnĩ kwĩ Wathanthatũ sokonĩ wa Emali aimanyana kĩ-mwĩĩ kya vinya na kamwana kau na kala nĩ kamũmanyĩw'a ka kĩlasi kya Form 2. Aumĩlĩte mbee wa mũsili wa makoani Anastasia Ndung'u, Akinyi nĩwaleana na mavĩtyo asu na vala wavikĩe olekw'a na mbondi ya silingi 200,000, ĩndĩ nĩ kwa kũemwa nĩ kũmĩĩva wendeka aendee na ũsiĩwe. Kwani ĩkawetwa kwĩ matukũ 21 mweinĩ ũyũ tũĩ wa thanthatũ na kwĩthukĩĩw'a matukũ 25 mweinĩ o ũyũ. O mbatĩkaninĩ sya koti nĩ kana esilĩlw'a atano kĩkw'ũnĩ kya ũla waĩ mũtetei wa makoani Robert Chesang meendeea ũsiĩwa nĩ volisi nginya matukũ 14 mweinĩ ũyũ tũĩ yĩla makamanya kana makalĩkwa na bond. O mũthyanĩ ũsu koti, kana mũthenyanĩ ũsu, koti ũkethĩwa ũitw'a ĩkoani yĩu kana ĩkaendeea ũsilĩlwa kotinĩ mũnene wa Masakũ kana yĩkathamĩĩw'a va mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ũũ nĩ kwĩanana na mũsili mũnene wa makoani kotinĩ wa Masakũ, George Odunga, na ũla weethĩwa aitangaasa kana mũthenya ũsu, ũla nĩ wa katano kyumwanĩ kĩĩ, nĩw'o ũkethĩwa ayumya ũtwi. Aitũ na Terry Nzau. Ũendee na ũkwata Taa wa Mbaitũ kamemenĩ ka Mbaitũ FM na kuma itaani sya nthĩ sya nza. Nĩ kana mainyiva andũ 100 nĩmoowaiwe nthĩnĩ wa ĩvithũka nthĩnĩ wa nthĩ ya Mali, na mũno mũno kĩsionĩ kĩla kĩthĩĩtwe kĩ na ũthũ wa kĩ-mbaĩ. Ũu nĩ kwĩanana na livoti nthĩ ĩsu. Ĩvithũka yĩĩ yĩwetekana kwĩthĩwa yĩtwaĩĩw'e kĩsionĩ kya Sobane Kou, vakuvĩ na mũsyĩ wa Sanga, kwĩanana na kĩsese kĩmwe kya maũvoo kya Ũvalanza. Mĩĩ ya andũ ala makwie nĩkũwetekana kwĩthĩwa yĩ mbĩvye. Maũvoo maiweta kana ĩseso nĩĩtwaĩĩw'e ya kũendeea ũmantha mĩĩ mbeange. Mavithũka nĩmethĩĩtwe maitwaĩĩw'a nthĩ ĩsu ya Mali ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ. Mũkũlũsano wa mbaĩ kĩvathũkany'o ũikũsĩĩwa, na mũno mũno kwa ene nthĩ ala methĩĩtwe mayonekana kwĩthĩwa maivĩnga ĩkundi ya jihadist. Tũivosya ta wa mbaitũ mwendwa saa 10, tũmew'e amwe katĩkatĩ wa maũvoo ala twamanyĩthya. Ngavana wa Nandi, Stephen Sang, kwĩkĩwa mbĩnĩ na kũthamĩĩw'a kĩsionĩ kya Kisumo no kwondũ wa kũlw'a mokũlyo na ũvingũĩ wa makoani. Syana itatũ kũawa kwa kũathwa na isasi ĩtina wa ũvithũkĩwa nĩ ĩthe wasyo kũya kauntinĩ ya Elgeyo Marakwet. Na ĩkoani ĩla yĩthakĩtw'e kotinĩ yĩivĩnga athũkũmi kũtilawa kĩlungu kya 1.5 ĩũlũ wa ĩana kya mĩsaala yoo kenda kũthi mũvangonĩ wa silikalĩ wa waki wa nyũmba yu ĩkethukĩĩw'a nĩ nzama ya asili atatũ ma makoani. Kwa atongoi mena mawoni ma maendeeo nĩkyo kĩtumi kya ene nthĩ ma Kitui kũema ũtetheka na ũthwii ũla menaw'o wa mavia ma coal. Ũu nĩ kwĩanana na ngavana wa Kitui, Kaluki wa Ngilu. Na mwaitũ ũmwe ũsikatĩwa kotinĩ wa Makĩndũ na ĩvĩtyo ũmanyana kĩ-mwĩĩ kya vinya na kamwana ka myaka 16 esilĩlw'a atano kĩkw'ũnĩ kya ũla waĩ mũtetei wa makoani Robert Chesang kũendeea ũsiĩwa nĩ volisi nginya matukũ 16 mweinĩ wa thanthatũ, ũla nĩ mweinĩ ũũ, yĩla makethĩwa maimanya kana makalĩkwa na bond. Mũthya wa taa wa mbaitũ mwendwa saa 10 kwa maũvoo mbeange, no ũtũkwatĩlye kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, Mbaitũ FM The Radio Station, Twitter @MbaitũFM, kana no ũthoke ona mũtandao witũ wa Instagram, Mbaitũ FM. Nĩtawa Terry wa Nzau.